Mơ̆ ih tơnăm mĕt wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ kông pơtơrup Việt Nam. Anai mĕt wa ƀing gơyut kiăng khăp, hur har, hơdĕč rơgơi, ƀu huĭ kơ tơlơi tơnap tap, gir kơtir, hmâo tơlơi čang rơmang, ba ƀing mơmuai sang hră, ƀơi kual klong nao truh pơ sang hră, hăng lu lin tơlơi bruă pơjing, yua kơ abih bang ană plơi, hăng tơlơi pơmĭn, pha nao, amra dưi čơkă glaĭ, gum djru brơi ƀing mơnuih tơnap tap hloh, lĕ tơlơi ƀu hmâo hơbel pă, lĕ răm rai đôč đač ôh. Đại úy Nguyễn Văn Tân, hlăk hrơi mlam gir kơtir, ngă bruă tŭm tơlơi bruă pơjing, yua kơ ƀing mơmuai ƀơi kual klong. Tŏng krah pơiă kơdang kơ kuă năm kơ čar, ƀơi xã Quảng Nhâm, kual A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế, lơ̆m mă ƀing ană plơi tơbiă mơ̆ng tŭm poh kơdư, wơ̆t glaĭ pơ sang pơdơi đah hrơi. Ăt lĕ, mông Đại úy Nguyễn Văn Tân, găn gao tŭm jơlan wĕ wŏ, đăm ngă bruă jao pơblang pơrơđah, wai lăng an ninh ƀơi kuă năm kơ čar, ăt hrăm hăng tŭm tơlơi pơtrŭn, bruă kơnuă kơ đảng, hrăm hăng kơnuk kơna. Ñu lĕ, ƀing apăn bruă dŏ hlăk ai, pơsăn pran jua kiaŏ tŭ tơlơi bruă pơjing, yua pơtrŭt ƀing công an chính quy, kah hăng ană plơi ƀơi xã Quảng Nhâm. Đại úy Tân, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ sa čô apăn bruă công an xã pă plei kơ bruă jao. Ƀiădah, ăt lĕ sa čô ană kơ plei pla, lĕ sa čô ayŏng tha kơ ƀing mơmuai ƀơi kuă năm kual klong. Lơ̆m djă bruă jao pơtrŭt kơtang ƀơi kuă năm xã kơ čar, hmâo tơlơi yom phŭn kơ an ninh trật tự. Pô kâo ăt hmâo lu tơlơi pơmĭn, kâo mơ̆n hmâo lu lin tơlơi tơnap tap. Ƀiădah, tơdơi mơ̆ng sa rơwih hơdip hrăm hăng ƀing ană plơi, mă bruă hăng ană plơi ƀơi xã Quảng Nhâm, kâo ƀuh ngă hơĭn hloh, hăng hluh thim hloh kơ tơlơi phiăn juăt gru krua, ăt kar hăng tơlơi yom prŏng kơ tơlơi bruă, ră ruai hăng ƀing ană plơi pơ anai. Mơ̆ng anŭn, gum brơi kâo lu tơlơi thâo juăt, đah hmâo pơpŭ brơi tơlơi mă bruă ƀơi anih anŏm. Hlâo kơ glaĭ mă bruă ƀơi công an xã Quảng Nhâm, Đại úy Nguyễn Văn Tân lĕ sa čô apăn bruă klă rơgơi kơ Đoàn Thanh niên Bộ Công an, kah hăng pran jua hur har thŭn hlăk ai kơ sa čô apăn bruă đoàn gir kơtir biă mă. Găn gao lu tơlơi mă bruă đoàn ƀơi Bộ Công an, đồng chí Tân ƀu lăng kơ tơlơi tơnap tap, nanao gir kơtir, găn gao tơlơi tơnap tơnong, ba akŏ amăng tơlơi bruă ngă bruă pơjing, yua pơtrŭt ƀing công an chính quy, djă bruă tŭm tơlơi bruă ƀơi công an xã, čơkă tŭ bruă jao ƀơi xã kơ čar Quảng Nhâm, mă mơ̆ng tŭm hrơi mơ̆ng blung djă bruă ƀơi kuă năm kual klong A Lưới, pă plei kơ pơiă hăng angin. Ñu hơdĕč rơgơi, jĕ giăm hăng ƀing ană plơi, mŭt tơlăm amăng anih anŏm. Yua anŭn, kơnơ̆ng kơ amăng hơrơwih pĕr hrơi, ñu juăt laih hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ană plơi. Thâo hluh tơlơi pơhiăp, hrăm tơlơi phiăn juăt gru krua kơ ană plơi pơ anai. Mă mơ̆ng lơ̆m công an Tân glaĭ pơ anai djă bruă jao, kiaŏ tŭ tơlơi pơđah bruă kơ anih apăn bruă, anih mă bruă ƀơi anih anŏm kơ plei A Lưới. Đồng chí Tân čơkă tŭ tañ hmar biă mă kah hăng ƀing mơnuih tha thŭn. Tal dua lĕ, thâo juăt tañ hmar hrŏm hăng ƀing apăn bruă amăng chi bộ, ƀing akŏ plơi. Đồng chí Tân lĕ sa čô hur har, hăng ñu thâo hơdră čơkă tŭ ƀing ană plơi ƀơi anih anŏm, hăng ñu thâo hơdră jĕ giăm hăng ƀing ană plơi ƀơi anih anŏm. Tơdơi mơ̆ng pơmŭt glaĭ dua xã Nhâm hăng xã Hồng Quảng, pă kơ lĕ ƀơi kual A Lưới, xã Quảng Nhâm. Plei tơnah abih bang hmâo rơbeh 43 kilômet vuông, hăng păn boh plơi. Anih apăn bruă hành chính, jơlan kơ čar gah hrơi lĕ, pơtir hăng čar Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, git gai wai lăng an ninh trật tự kơ anih anŏm tơnap tap, hmâo tơlơi pơplih gah hành chính kar hăng Quảng Nhâm, ngă brơi tơlơi bruă jao kơ ƀing apăn bruă, ƀing tơhan công an pơ anai gleh glar biă mă. Bruă jao kơ sa čô công an chính quy, dưi pơđah bruă glaĭ pơ xã kơ čar kar hăng Đại úy Nguyễn Văn Tân, git gai wai lăng amăng lu tơlơi mă bruă, kar hăng pơjing tơlơi bruă pơtrŭt, djŏp ană plơi wai lăng an ninh lŏn čar, git gai wai lăng akŏ mơnuih, git gai wai lăng ƀing mơnuih soh sat, hrăm ngă soh kơ pháp luật. Ƀu kơnơ̆ng kơ tui anŭn, tơlơi mă bruă kơ ƀing apăn bruă, ƀing tơhan công an ƀơi xã Quảng Nhâm, tŭ pơplư lin tơlơi tơnap tap, tơnŏk mă bruă kơ công an xã, yua tŭ sang hră adŭ mơda đưm, glai tơnah mă bruă dŏ kơƀah, tơnŏk mă bruă kơnăm pơtăm dŏ kơƀah, răm ƀăm, kơƀah kơƀôč biă mă. Đồng chí Tân amăng tơlơi mă bruă lĕ, sa đồng chí apăn bruă, kiaŏ tŭ tơlơi bruă pơtrŭt kơtang, kiaŏ tŭ tơlơi bruă pơjing kơ bộ, kah hăng bruă jao kơ sa čô đoàn viên hlăk ai, mă mơ̆ng lơ̆m glaĭ pơ anih anŏm, đồng chí gir kơtir hrăm tui, dŏ hrăm, ƀơ̆ng huă hrăm, hăng ƀing apăn bruă, ƀing tơhan amăng anih anŏm. Kah hăng tơlơi pơmĭn kơ sa čô hlăk ai hơdĕč rơgơi, hur har biă mă, hloh dơ̆ng lĕ, ăt dŏ gir kơtir hrăm pơjuăt, mă pioh tŭm tơlơi thâo juăt, hrăm hăng ƀing apăn bruă, ƀing tơhan, hrăm hăng ƀing công an xã, nanao glaĭ čuă ƀing tha plơi, ƀing akŏ plơi, hrăm hăng hrăm pơjuăt, tơlơi pơhiăp kơ ƀing ană plơi pơ anai. Găn gao abih tŭm tơlơi pơgăn, kơ tơlơi phiăn juăt gru krua, hrăm hăng tơlơi hơdip. Đại úy Nguyễn Văn Tân, hrŏm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrŏm, gir kơtir djă kơjăp ƀơi tơnŏk mă bruă, pơjing rai tơlơi jĕ giăm hăng ƀing ană plơi, pơkĕč tŏ tơlơi ngă hmua, tơlơi gum pran abih pran jua kơ ƀing ană plơi, đăm wai lăng an ninh trật tự ƀơi anih anŏm. Abih bang ƀing gơñu bă kơ ngă nanao, khul apăn bruă công an nhân dân, mă mơ̆ng ană plơi mă jing rai, yua kơ ană plơi, pơpŭ abih pran jua ngă klă bruă jao, khŏm hmâo tơlơi ngă hmua mă mơ̆ng ƀing ană plơi, mă mơ̆ng kơnuk kơna anih anŏm. Tơnap tap prŏng biă mă kơ ƀing gơmơi, lơ̆m rai mă bruă ƀơi xã Quảng Nhâm, kual A Lưới, tring Thừa Thiên Huế. Anŭn lĕ, thâo hluh kơ tơlơi phiăn juăt gru krua, ăt kar hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ană plơi. Yua anŭn, hmâo lu tơlơi pơhiăp phara nao rai. Tơl hmâo, kar hăng pô kâo amăng ană plơi pơ anai. Hmâo laih, lu tơlơi pơhiăp kar hăng tơlơi pơkô ăt phara mơ̆n. Biă dah, tơdơi mơ̆ng hrơi mông kâo ngă juăt, hơdip hrŏm, mă bruă hrŏm, kâo gir kơtir ngă juăt, hăng gir kơtir thâo hluh. Mơ̆ng anŭn, gum brơi pô kâo, hmâo thim lu tơlơi thâo juăt, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă pơ anai. Đăm mơ̆ tui hmâo tơlơi ngă hơen tui anŭn, Đại úy Nguyễn Văn Tân gir kơtir pơgop mŭt pran jua, ngă pơjing rai tơlơi pơplih rơđah rơđong biă mă, amăng tơlơi bruă wai lăng an ninh trật tự ƀơi anăp kơ xã Quảng Nhâm. Sĭt nik tui anŭn, ayŏng pơkra glaĭ dôm tơlơi kơƀah kơƀôč, tơlơi tơnap kơ khul apăn bruă, kơjăp kơjĭn hăng anih anŏm, pơkra glaĭ djŏp bruă bă kơ djơ̆ klă biă mă, hăng tañ hmar. Tal sa lĕ, găn kơ mơ̆ tơlơi bruă pơbŏp hrŏm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrŏm ƀơi anih anŏm. Sĭt ƀing mơnuih mă bruă hrŏm, hlăk mă bruă ƀơi anih anŏm anai, ăt hmâo laih dôm tơlơi thâo juăt hlâo kơ anŭn. Găn kơ mơ̆ng tơlơi bruă, mŭt hrŏm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrŏm ƀơi anih anŏm, kâo hmâo lu tơlơi thâo hrăm tui. Tal dua dơ̆ng lĕ, nanao pơbŏp nao rai, hăng mă bruă hăng ƀing ană plơi. Lơ̆m pơbŏp hăng ƀing ană plơi, kâo ăt hrăm thim dôm tơlơi pơhiăp, thâo hluh thim mă mơ̆ng ƀing ană plơi. Mơ̆ng anŭn, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă jing klă hloh. Tŏng krah pơiă kơdang kơ kual čư̆ A Lưới, Đại úy Nguyễn Văn Tân pơkhač mông đah hrơi, đăm weh nao čuă sang hră tiểu học Nhâm, ƀơi plơi Ka Leng, A Bung, nao čuă ƀing mơmuai sang hră. Kơ rĭm wơ̆t nao truh pơ sang hră, ñu bă kơ blơi thim ƀañ keo, hră pơar hrăm hră, đah mơ̆ mơit brơi ƀing ană amôn. Rup rŏ kơ met Tân, jing juăt jua đơi laih, gah ƀing mơmuai sang hră pơ anai. Kâo mơak biă mă, lơ̆m met Tân rai čuă abih bang sang hră pơ anai, brơi ƀing keo ƀing gơmơi, met Tân lĕ sa čô klă hiam biă mă. Amăng dŏ dua thŭn mă bruă, kâo čang rơmang, tui ngă bruă lu tơlơi bruă. Tal sa lĕ, đah mơ̆ pơthâo pơtep brơi ƀing ană plơi mơnuih djuai rơset. Tal dua lĕ, kơñăm brơi ƀing mơmuai ƀơi sang hră, hmâo tơlơi hơdip tơnap tap. Wĭ wang rơgao, kâo ăt hrŏm hăng ƀing mơnuih hmâo pran jua gum djru, ƀơi djŏp lŏn ia ta. Găn kơ mơ̆ng dôm tơlơi mă bruă, dôm tơlơi bruă gum djru, ƀing gơmơi hmâo laih lu tơlơi mă bruă, ăt kar hăng pơtô pơtep brơi ƀing mơmuai pơ anai. Kâo čang rơmang, amăng hrơi mông pơ anăp kơnh, ƀing gơmơi hmâo thim dôm tơlơi mă bruă, đăm mơ̆ tui gum brơi ƀing ană plơi ƀơi anih anŏm. Phŭn lĕ, gum djru brơi ƀing mơmuai sang hră, hmâo thim lu tơlơi klă, gah kŏ klô đah mơ̆ hrăm hră. Ăt kar hăng, gum djru gơnam pơtăm, djơ̆ klă đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi bruă hrăm hră kơ ƀing mơmuai. A Lưới lĕ sa kual čư̆, hmâo mrô yap sa anŏ hing tơnap glông biă mă kơ tring Thừa Thiên Huế. Tơnŏk hơdip dơ̆ng kơ ană plơi pơ anai, lu phŭn lĕ ană plơi mơnuih djuai rơset, kar hăng Pa Kô, Ta Ôi, hrŏm hăng Kơ Tu. Ană plơi pơ anai hơdip phŭn lĕ mă bruă đang hma, mă bruă đang hma hăng pơtăm pla glai. Tơlơi bruă čơkă tŭ y tế, giáo dục, dŏ hmâo lu tơlơi tơnap tap. Dŏ hrŏm, hơdip hrŏm, ƀơ̆ng huă hrŏm hăng ană plơi. Đại úy Tân thâo hluh, hăng nanao wĭl pơngơ̆t, gah dôm tơlơi kơƀah kơƀôč kơ ƀing mơmuai ƀơi kual glông. Đại úy Tân ngă bruă lu tơlơi bruă gum djru, jing laih sa čô ayŏng rong kơ ƀing mơmuai ƀơi xã Quảng Nhâm. Đah mă gun găn gah bruă jao gun juăt. Biă dah, rĭm blan, Đại úy Tân nanao pioh mông, mơit gơnam brơi kơ ƀing mơmuai sang hră, hmâo tơlơi hơdip tơnap tap. Ngă bruă tơlơi bruă pơjing, gah tơlơi bruă gum djru mơmuai sang hră, hmâo tơlơi hơdip tơnap tap, truh pơ dôm sang hră, yua mơ̆ng Ban Thanh niên Công an Nhân dân pơgơ̆r. Đại úy Nguyễn Văn Tân jing laih dua găn gao nao rai, iâu pơtrŭt mŭt hrŏm hăng ƀing đoàn thanh niên. Amăng anŭn, hmâo năm čô lĕ ană bă kơ ƀing công an viên bán chuyên trách mă bruă amăng kual anŏm. Đồng chí ăt gir kơtir klep kơjăp hăng ƀing ană plơi, klep kơjăp hăng ƀing ayŏng adơi. Kŏ klô thâo kơčăng kơ khul apăn bruă công an laĭ hrŏm. Ƀuh ƀing ană plơi ñu ăt mơak biă mă. Sĭt nik lĕ, klă yom biă mă gah an ninh trật tự. Kâo hrŏm hăng ƀing mơnuih mă bruă amăng anih mă bruă hrŏm pĭt sô đưm. Lĕ ƀing đoàn viên, cục công tác đảng, hrŏm hăng công tác chính trị, hmâo laih dôm tơlơi mă bruă, pơmĭn nao gah ƀing mơmuai, hmâo tơlơi hơdip tơnap tap, ƀơi dôm anih anŏm kâo hlăk mă bruă. Rơđah lĕ, ƀing gơmơi ăt gir kơtir gum djru brơi ƀing mơmuai, lĕ ƀing ană bă kơ ƀing apăn bruă công an bán chuyên trách, hlăk mă bruă ƀơi công an xã Quảng Nhâm. Hăng tơlơi čang rơmang, pơpha nao rai dŭm tơlơi tơnap tap kơ hăng ƀing đồng chí, đăm ƀing đồng chí hơđong pran đăm mă bruă, hăng hmâo dŭm tơlơi pơyơr pran, gum djru brơi khul abăn bruă công an chính quy, pơpŭ gah bruă jao, kơjăp kơ an ninh trật tự ƀơi anih anŏm. Tal dua lĕ, ƀing gơmơi ăt čang rơmang lĕ, kăn kơ mơ̆ng dŭm tơlơi mă bruă tui anai, ƀing gơmơi dưi pơblang pơrơđah, iâu pơtrŭt hăng gum djru brơi ƀing mơmuai sang hră, hmâo thim pran pơtrŭt, hmâo thim tơlơi thâo hluh, hmâo thim tơlơi đĭ tui gah gơnam pơtam, kŏ klơ, kơnang mơ̆ng tơlơi bruă, rong prŏng hơnŏ brơi kơ ƀing hlăk ai. Kar hăng tui juăt, lơ̆m hrơi 6 hrơi 7, ƀơi tơnŏk mă bruă công an xã Quảng Nhâm, jing đĭk đăk hloh, lơ̆m mă ƀing mơmuai nao ngui hrăm hăng met tơ̆n, hrăm hăng ƀing met công an xã Quảng Nhâm, mă mơ̆ng hrơi công an chính quy glaĭ djă bruă ƀơi xã. Tơnŏk mă bruă công an xã Quảng Nhâm, tui lăng lĕ, sang ngui hrăm mơak mơai biă mă kơ ƀing mơmuai ƀơi kual klong. Rĭm wơ̆t hrơi 6 hrơi 7 hmâo mông wăn, đại úy Tơ̆n pơgơ̆r brơi kơ ƀing mơmuai pơtŏm glaĭ, đăm ngui hrăm, phŭn lĕ brơi kơ ƀing mơmuai ƀơ̆ng dŭm gơnam ƀơ̆ng bă blai gru grua kơ miền Bắc, đăm plei ƀiă tơlơi hơning rơngot kơ sang anŏ, hơning rơngot kơ plei pla, hrăm dơ̆ng, alum pơtrŭt brơi kơ ƀing mơmuai hrăm hră. Cuối tuần thứ bảy và chủ nhật. Lơ̆m hrơi 6 hrơi 7, kâo hrăm hăng ƀing gơyut gơyâo kâo, juăt rai ngui hrăm hăng ayŏng Tơ̆n. Ayŏng juăt tơnă ƀe brơi ƀing gơmơi dŭm gơnam ƀơ̆ng klă jơman, kâo hơr khăp biă mă. Kâo juăt djuai hăng ayŏng Tơ̆n biă mă, ñu hrup hăng sa čô ayŏng amăng sang anŏ kâo hlâo. Kah hăng tơlơi hur har, bă blai kơ pran jua kơčăng. Tañ hmar čơkă tŭ tơlơi bruă jao, čơkă tŭ ƀơi anih anŏm, pơkra glaĭ dŭm tơlơi tơnap tap. Đăm mă lĕ, sa čô abăn bruă tơhlăk ai, anŭn mă bruă ƀơi kual tơlam kual ataih, ƀiădah kah hăng pran jua hur har, đồng chí gir kơtir, gir kơtir djă kơjăp ƀơi anih anŏm, gum brơi ban công an xã, phŭn lĕ, gum hiăp ña brơi đồng chí trưởng công an xã, git gai wai lăng ƀơi anih anŏm, djă bruă jao dưi pơjao brơi. Đồng chí lĕ, sa čô gru klă đăm ƀing abăn bruă, ƀing công an xã, laĭ hrăm, hrăm hăng ƀing đồng chí, ƀing abăn bruă pơtrŭt kơtang hrăm tui. Giăm 2 thŭn, djă bruă jao công an xã, ƀơi xã kual klong kơ kual A Lưới. Đồng chí Nguyễn Văn Tơ̆n ư ang lĕ, sa amăng 75 čô tơhan công an, dưi pơư brơi anăn, lĕ sa čô gru klă rơđah, ƀơi hrơi hơdơr 75 thŭn công an nhân dân, hrăm pơjuăt ngă tui năm tơlơi pơtô kơ wa Hồ, lơ̆m blan 3 thŭn 2023. Dưi čơkă tŭ bằng khen, hră pơư, tŭ ư tơlơi pơyơr pran, tơlơi pơyơr pran gir kơtir kơ pô đại úy Nguyễn Văn Tơ̆n, ƀiădah dơ̆ng ai, kah hăng ñu, gơnam mơit prŏng prin biă mă lĕ, tơlơi khăp, tơlơi ngă hơĭn kơ ƀing ană plei pioh brơi ñu.